Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Yang sama-sama kita muliakan guru-guru kita saq melinggih leq karepan tiang pelungguh sami, tanpa tiang sebutkan pasengan beliau satu persatu, laguq nenten mengurangi rasa takzim hormat dewek kepada beliau-beliau. Mudah-mudahan beliau-beliau tekican sehat, panjang umur, berkah fi taatillah. Segala hajat pekayunan beliau mudah-mudahan telancaran tepemuraq sareng Deside Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terus doa guru-guru tiang pelungguh sami nggih. Ya, doa ade saq panjang umur, milu berkah, ade naraq jari nasehat ajah. Sengaq lamun kehilangan ulama, lamun tebilin siq ulama, musibah. Sai-sai kehilangan ulama, mun ndeqen sedih, mun ndeqen nangis, mun ndeqen merase kehilangan, munafik dengan sedih. Ikam kedan munafik. Aneh mati, nuasa kocet, nunane jendara jari saing kuning. Dane sami tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah bini laki, hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin, Allahumma amin. Bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi, basen Nabi, Bapak Ibu, "Man shalla alayya salatan wahidatan." Sai-sai umat kaku, sai-sai jamaah Sengkerang, umat Nabi apa ndeq? Menung keberatan kena jamaah Sengkerang. Sai-sai umat Nabi baca salawat sekali, Allah yaqn besalawat tipaq nie 10. Sai-sai baca salawat 10, Allah yaqn besalawat tipaq nie 100. Apa jaq kenen selawat seno tadi? Mut tao ucap doang leq laeq wah baca selawat, apa kenen selawat? Selawat seno basa Arab. Apa kenen basa Sengkerang selawat no? Selawat tu ah. Ndeq ne to kenen batur. Sekawo ya. Alhamdulillah hadir juga Kanda Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Zurnain, pimpinan Pondok Pesantren Al-Masyhudin Kawo. Sering tiang hadir di pondok beliau masih. Nggih. Apa kenen salawat? Salawat itu artinya sejahtera. Sai-sai baca salawat, sai-sai sampeang kalimat sejahtera sekali, maka Allah yaqn ican tipaq nie 10 kesejahteraan. Baca salawat 100, Allah yaqn beselawat tipaq nie 1000. Sai-sai bau baca salawat 1000, maka wajib naq tican syafaat leq jelo kiamat. Amin. Siap baca salawat, Ibu? مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم. Tenang, Dik. Tenang, Dik. Araq masih pikiran utang. Alhamdulillah. Sekediq doang dia sambil beliau ngambil sejenak untuk istirahat. Adeq saq ndeq lelah lalo sengaq jaoq eleq lumbar beliau. Dendeq naq nyampeang doang misal. Unin wayen ibu. Dendeq naq nyampeang, dendeq niaq bebase, sekedar melinggih doang. Dendeq naq melinggih ngoneq laloqn malik. Sekedar melintas leq niki mbe jage wah lumbar oneq. Beliau ulama-ulama guru-guru kita mbe jage wah lumbar melintas liwat. 40 dose salaq sare leq gobok tangkat siq Neneq. Alhamdulillah. Apalagi maq bau telengoq wajah beliau. Telengoq wajah ulama, "وما نظرك إلى وجه العالم." Hadisnya sahih niki. Riwayat Ibnu Mas'ud. Bau sim telengoq wajahnya orang alim, wajahnya ulama lebih solah kance besedekah siq jaran 1000 siq dengan lalo perang. Alhamdulillah. Kaleng taq bedoe jaran lalo manuk doang sekeq edaq buk pebentek Tuan Guru Hamzanwadi none. Araq dapet jawab manuk Tuan Guru. Edaq. Mangkin kemuraq tetican, lumbar jok majelis ilmu, lumbar jok hadiri pengajian, bedait kance ulama, dem dait ulama gen sedi nebu. Majelis, masjid, taoq ibadah, taoq ula. Subhanallah, ibu-ibu tiang araq saq bereng, araq saq boteq. Jilbab. Ndeqman tutuq keberatan lalo. Arun melinggih, subhanallah, araq saq peres buit ten base. Laguq sabar tiang pelungguh sami nggih. Mule yen tat jari murid. Ite tunggu guru, ndetan ini tuan guru tunggu murid. Bijaksana selapuq de, syukur side dengan mude. Laguq endang pire umur de, kendeq jari kesie-sie. Sorge nerake tetep nunggu maraq surah Tuan Guru. Silaq gamaq de lumbar beguru, leq majelis taklim side nunggu. Alhamdulillah. Baruq Tuan Guru bebase, kaye dengan nine. Nine bae ji salaq. Sabar, Ibu, nggih. Ya ampun, lueqan jamaah bini tame nerake. Ape penyebab jamaah bini tame nerake? Arbaun, basen Nabi. An-nisa finnar. Empat golongan manusie tenjek leq api nerake dengan nine laguq. Ndeq bau tutuq empat, asal keq nyampeang. Sambe dengan nine saq tenjek leq api nerake, imra'atun baghiyatul lisani ala zaujiha. Dengan nine saq ndeq tao jagaq elaq jok semamaqan. Aneh, aneh to. In ghaba anhu lam yahsun nafsaha. Lamun ndeq naraq semamen tejulu. Lamun ndeq araq semamen, jaq, maraq basen beliau saq baruq, bucung biwih tutulin cerite. Ih, aku jaq semamaq ndeq cerite tanjaq kepeng coba aneh. Aku jaq semamaq kangkang jaq menu laloq maidap ko kelitik kentok ko. Subhanallah. Lamun leq julun semamen jaq sepi, lamun ndeq araq semamen jaq enggan poroq nompet uniq kanak sema. Berucap kane kotor macem unin, unin suaren macem unin, unin ucapan semamaq. Ini pertama perempuan akan menjadi penghuni api neraka. Solah-solah entan puniq semamaq amlasing. Oh, kakandaku sayang. Ini bucung unin. Cerubaq. Leleh. Allah. Araq ibu-ibu ngerang ngerti. Coba ambil saja ngerang ketima. Kah, ndeq kanggo nyenger. Dalam kitab Adabun Nisa, no. Dalam kitab Adabun Nisa tejelasang sai-sai dengan nine girang nyenger, mohon maaf. Napi basang nyenger? Jembut. Mun basen batur Gunung Sari, jaq nyerorot tuni. Hai sai girang nyerorot, sai-sai girang jembut, sai-sai girang nyeleq nyenger. Oleq bilin semamen jok balin inaq amaqan. Sebulan, 2 bulan, seminggu, 2 minggu entu balin inaq amaqan. Selame no sembahyang diterima siq Neneq. Aneh. Mun mele ndeq bedose lalo nyenger belakoq entan. Oh. Araq jangan nyenger belakoq, ye kena, kenu ndeq kanggo araq. Kanggo ibu nggih. Belakoq entan mun mele nyenger, kakaq kelo nyenger ni. Ibu. Wah julu entan moyot aneh, base jaq sengkerah. Lamun nyenger tebalin inaq amaq, inaq-inaq doang niki. Mun nyenger tebalin inaq amaq, susah mapen ndeq? Susah, nggih. Ape mun susah am jamaah bini? Bilang bian gaq telengok jebak pira kali tutut tutut. Ye susahan bapak nggih. Coba pejerihin sekali entah. Dakan seminggu engkah jemput-jemput. Adeq bae adeq loas. Ai suruh nyedi-nyedi. Ah, kanggo nggih. Maka bakti taat leq semame maraq basen beliau saq baruq. Napi basen penyanyi, lagu daripada guru kita, syekh kita, Maulana Syekh. Napi basen beliau, "Sorga wanita adalah empat, bakti suami dan rajin salat, rajin puasa, jaga aurat, itulah dia kunci yang tepat." Ngaji pacu, sembahyang pacu, puase pacu, taat leq semamaq mendah pacu. Sai-sai jamaah bini, bareh oleq-oleq ngaji, belakoq mae kakaq tebebosi basah nggih. Belakoq bejulu, betanje bejulu semamaq entah. Mae kakaq basah. Sai-sai dengan nine betanje bejulu, antican pahale maraq dengan lalo ibadah satak kali umroh, satak kali haji secara sempurna. Dalam kitab Adabun Nisa, basen Nabi, "No, paran ndeq beleq loq pahale jaga. Mukaye ruen sebengen batur saq ndeq bedoe semame." Jah, ndeq kanggo semame dengah lom tenaq laun. Semame diriq kena, nggih. Lentak kebalik lemaq malik, katu kebalik lemaq pidato malik, setum kebalik lemaq sambung malik, nggih. Sampun niki de katur tiang, bahwa ye noh beliau mangkin atiring barokah, napi saq beliau sampeang bareh, mudah-mudahan bisa amal kita amalkan. Tentu kalam, ungkapan-ungkapan ulama itu menjadi hikmah bagi kita semua. Mudah-mudahan berkah. Amin. Allahumma amin. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.